Иштта дикачу нехан хьокъехь тӀехвийлар. И ду галдаьлларг Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, вале цу заманахь хилла болчу нехан, иштта таханлерчу дийнахь болчу нехан. Аьлча и ширк хьадалар бахьана даиман цхьаъ хилла ду церан. ХӀунда? Цу хенахь ширк хьоьхуш хилларг царна иблис ду, таханлерчу дийнахь ширк хьоьхуш дерг иблис ду. ХӀунда аьлча иблиса эхарт де тӀедаллалца дехаш долу дела леш доцуш. Цу хенахь хӀун деш хилла хьуна аьлча, вай хьалха ма-дийццара, белла болу дика нах буй, хӀорш дера гергара нах бу, хӀокхарнашкахула вай АллахӀе доьху олу. ШафаӀат доьхийла цара, я вуьшта доӀа дойла цара, церан кешнаш тӀе бахана зераташ дина, я вуьшта башхо яц. Иза даккхийчу ширках ширк ду. Иза АллахӀ Далла цкъа а гечдеш къа дац. И хаа деза вайна. Цундела, масала, дика стаг валахь дӀавоьллина, и дика ду. Амма цуьнан каш тӀе а хӀуьттуш, цигахь зераташ деш деха мегаш дац. Таханлерчу дийнахь вайгахь мел дукха ду и хӀумаш. Масала, Ӏавди зерат ду, Хеди зерат ду, иштта кхидӀа болчеран зераташ ду дуккха а. Нах цига а оьхуш, тӀавафаш а деш, цигахь баракаташ а доьхуш, цигахь доӀанаш до. Цига вахар мела бу олуш. Иза даккхийчу ширках ширк ду. И дуьйцуш стаг вац. Шорта деш нах бу, шорта Ӏелам нах бу, амма и ма-дарра дӀа ца олу. ХӀай нах, аша деш дерг ширк ду, аша деш дерг ширк ду, аша лоцуш верг АллахӀаца накъост ву. Мегар дац тӀаваф а, КаӀбан гонахьа бен деш дац, цигахь бен дац и шарӀехь лоруш. Мегаш дац нах дӀабоьхкина болчу метте, циге куьйгаш хьоькхуш, циге хӀумаш охьа а йохкуш, тӀеэхна мегаш дац. Уьш мел дика нах балахь. Иза магийна дац Къуръанан чохь. Цунна дуьхьал веана ву Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам. И Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, валале пхи стаг хилла ву. Делах кхоьруш чӀогӀа дика нах хилла бу уьш. Церан цӀераш хилла Вад, Сува, ЯгӀус, ЯгӀукъ, Насра бохуш. Уьш дика нах хилла бу, тафсирехь жайнашкахь хьан ма-дийццара. Амма наха хӀун дина? Цаьрга деха хӀиттина уьш. Ва Вад, ва Сува, ва ЯгӀус, ва ЯгӀукъ, ва Насра бохуш, цаьрга деха хӀиттина и нах. Делега суна гечдар деха, Делега суна хӀара хилийта, Делега суна важа, Делегара шафаӀат бо. Цаьргахула Деле доьхуш дӀахӀиттина уьш. И ма леладе аьлла веана ву Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам. Таханлерчу дийнахь ва Хьажи, ва Ӏавда, ва ТӀатӀа алар санна хӀума ду иза. Цу хенахь уьш хилла, таханлерчу дийнахь кхин бу. Иза ширк дар, хӀара ширк ду. Иза Делаца накъост вар дар, хӀара Делаца накъост вар дар. Амма и дуьйцуш вац. КӀезиг бу и дуьйцуш. ХӀунда ца дуьйцу хаьа вайна. Наха тӀелоцур дац, нах кхетар бац бохуш, 200 шо хан ю цу деш болу наха, уьш ша цу жоьжахатан чу тоьттуш, уьш нис ца беш. Ткъа иза коьрта хӀума ду. Иза коьрта хӀума ду, нахана уггар чӀогӀа хаа дезаш. Цу кепара хьуна лулахь, кулахь, ненахой, дехой, эцу ширкан чохь лийча а луьйцуш Ӏаш бу. ХӀунда царна дӀадуьйцуш стаг вац, амма дешна нах инзаре дукха бу вайна. ХӀора доьзалехь буй те аьлла. И хӀума довззал, амма и дӀа ца дуьйцу. ХӀунда аьлча цу наха тӀе цӀе кхуллу аьлла. Амма хӀора ма и дӀадийцахьара, и нах нислур бара, и нах кхетар бара АллахӀан пурбанца. Амма дӀа ца дуьйцу царна. Шен цӀе а йоккхуш дӀа ца дуьйцу. Дела воцчуьнга ма кхайкха аьлча, Делаца накъост ма вац, со-м вац олу. Амма ахь цӀе яьккхина дийца дезаш ду иза. Цундела АллахӀ Дала хӀокху меттехь цӀераш ма йоху. Цара элира боху, ва къалу, цара элира боху: «لا تذرن آلهتكم». Ӏад ма буьтийла аша шайн делой. «ولا تذرن», биттаннен Ӏад ма буьтийла аша, «ودًا», Вадда а, «ولا سواعا», я СуваӀ а, «ولا يغوث», я ЯгӀуса, «ويعوق», я ЯгӀукъа, «ونسرا», ва Насра. Уьш а эцу божарий дикачу нехан хилла болу цу авлияийн цӀераш ю уьш. Цу авлияийн цӀераш ю уьш. Амма Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, и нах Ӏад бита цаьрга ма деха аьлла. Эцу дикачу нахе ма деха. Цаьрга ма кхайкха. церан кешнаш тӀе ма эха, царна зераташ ма де аьлла цо. ТӀаккха цара боху, цу Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цу Нухьас вайга уьш Ӏад бита боху, ма буьтийла аш уьш Ӏад боху цара. Ма буьтийла аш уьш Ӏад. И цу хенахь и царна и ширк хьехнарг и иблис ду, таханлерчу дийнахь хьоьхуш дерг иблис ду. Вай къомехь и долуш 200 шо бен хан яц иза. Цул хьалха хӀун деш хилла тӀаккха вай? Цул хьалха хилла ма дац и хӀума. Ткъа вай цул хьалха ма дара бусалба, масала. ХӀинца хӀунда доладелла и тӀаккха? Ткъа цул хьалха я нийса некъа тӀехь ца хилла вай, масала. Муххале а хӀинца и бу и галбаьлла болу некъ. Цундела ду иза ширк, Делаца накъост вар. И АллахӀ Дела воцчуьнга кхечуьнга дехар, кхайкхар. ТӀехвийлар цу дикачу нахах. Цу дикачу нахах тӀехвийлар хӀун ду? Уьш дика нах бу, Делан овлияаш, вели бу аьлла, цаьрга дехар, я цаьрчухула дехар. АллахӀ Деле. Ва Хьажи, масала, ахь гӀо делахь. Ва Ӏавда, масала, ахь гӀо делахь. Я ва Хеди, ахь хьайн кӀенте, Хьажи, алалахь гӀо де аьлла. Иза шадерриге ширк ду иза. Силсилати ширк хуьлу иза тӀаккха. Кхин ирча ширк хуьлу иза. И нах а дика нах бу, уьш белла дӀабевлла бу. Цаьрга деха йиш йолуш дац. Церан кешнаш тӀехь зераташ дан йиш йолуш дац, и хьарам ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла ма-хиллара: «لعن الله اليهود جعلوا قبور أنبيائهم مساجدا». Делан неӀалт хуьлийла жуьгташна, аьлла цо, шайн пайхамарийн кешнашха маьждигаш дина я зераташ дина, цигахь Ӏибадат деш лелла уьш. Аьлча кашан, пайхамарийн каш а тӀехь а, цунна тӀехула тхов тиллина Ӏан мегаш ца хилча, кхидӀа дерг хӀун дан дуьйцу вай? И даккхийчу ширках ширк ду уьш, АллахӀ Дала цкъа а гечдеш дац бохург ду хаьий? Иза даиман гуттаренна хьо жоьжахати чохь хир ву бохург ду иза. ТӀаккха цо хӀун гойту хьуна аьлча, хьо дешна валахь АллахӀ Дела вара кхана хьоьгара жоп доьхур долуш хӀума ду иза. Ахь дӀа хӀунда ца элира аьлла. Хьуна моьттуш хир ду, хьо жайнаш Ӏамийна цӀа виъча, уьш юха къегаш ахь чо дӀатоьхча, хьо ламаз дичахьана волу, дера бакъ ма дац и. «يا أيها النبي بلغ ما أنزل إليك», боху Дала элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀай пайхамар, дӀадовзадойла ахь, дӀахоуьйтийла ахьа хьайга доссийнарг. Ткъа хьоьга хӀун доху хаьий хьуна? И Къуръан АллахӀ Дала хьуна довзийтина, и суннат АллахӀ Дала хьуна довзийтина, и ширк дуй хьуна хаийтина, ахьа дӀахоуьйтийла иштта. Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала тӀедиллина хилча, хьайна лиъча дича, ца лиъча ца дича, и волуш вац, лаа а ца лаьа дӀакхайкхадойла ахь боху Дала пайхамаре тӀехь. Ткъа хьуна тӀехь кхин чӀогӀа хуьлу хьуна иза. Аьлча хьоьгара ша жоп доьхур ду боху Дала элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. Аьлча пайхамарега хьо шена уггар дукха везаш вара аьлла, ша хьо вуьтур вац, цунна жоп ца доьхуш, ахь нагахь санна и дӀа ца кхайкхадахь боху Дала. ТӀаккха хьоьгара муххале чӀогӀа ду, хьо вуьттанненна а вуьтур вац хьуна. Хьуна аят, хьуна хьадис хӀунда хаийтина ду хьуна аьлча Дала, ахь и дӀа олу, ца олу хьожуш. Цундела и ширк ма-дарра нахана дӀахаийта дезаш ду, и дӀадовзийта дезаш ду иза. Хьайна баккъалла и нах дукха безахь, хьайн баккъалла царна сагатлуш хьо валахь. Хьо баккъалла царна сагатлуш валахь. Эцу хьайн нахана, эцу хьайн къомах, иштта кхидӀа а. Уьш кхетар бац бохуш, царна там берг, царна хаза луург хаза а хууш ма Ӏе. Туьйранча ма хила, бакъдерг дӀа олуш хила. Хьо бахьана долуш цхьаъ нисваларах гӀоле ма ду хьуна, дуьненалла а, цуьнан чохь мел долу хӀуманалла а, аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. И бохург ду хаьий хьуна? Нагахь санна хьо бахьана долуш ахь и нийсаниг дӀа а аьлла цхьаъ нислахь, эхарт дийнахь, хӀара дуьненалла, кху чохь мел болу бахамалла а уггар лахара бахам хир бу хьан ялсаманехь. Шиъ нисвелахь шозза, кхоъ нисвелахь кхузза. Амма уггар коьртаниг и дац. И АллахӀан дош ма-дарра дӀа олуш волу стаг, иза пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, некъ хьа а лаьцна, пайхамаре гӀонча волуш санна ву иза. Хьайна уллехь волуш санна, хьо пайхамаран уллехь волуш санна. Ӏийсас, Ӏалайхиссалам, ма-аллара: «من أنصاري إلى الله؟» Хьадо ас шена гӀо, Делан дин дӀадовзуьйтуш, аьлла цо. Хьо и хьайна Ӏаминчул тӀаьхьа дӀадуьйцуш валахь, хьо пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀонча хуьлуш ву тӀаккха. Цундела и нахана юкъа доьжна долу и хӀума, и ширк, и дӀадовзийта дезаш ду и. Цундела дӀаала цаьрга ма-дарра, хӀай нах, и дика нах, цаьрга ма кхайкха уьш дика хиларх. Вай бакъо яц и кхайкха. Даиман я АллахӀ ала, я Рахьман ала. Амма ма ала ва Хьажи, ма ала ва ТӀатӀа, ма ала ва Ӏовда, иштта кхидӀа а. Ма эхь цу зераташка. И ширк ду. Ма де цу кешнаш тӀолахь маьждигаш я тховнаш, зераташ, и ширк ду. И Делаца накъост вар ду. Делаца накъост вар цкъа а гечдеш къа дац. Даиман жоьжахатехь хир ву иза. Нах емал беш вац хьо цига дӀабоьхкина болу, церан цхьа а бехк бац. Царна тӀехула и тховнаш техкина, цига оьхуш болчеран бу и бехк. И дуьххьара динчеран бу и бехк. Бух боцуш дина ду цара иза. Дукха хан яц и юкъадаьлла, 200 шо хан уггар дукха. Цул хьалха хӀунда ца хилла иза? Сахьабаш ма бу беза, радияллаху Ӏанхум. Церан кешнаш гонахьа ма дац зераташ. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, иза мегаш ца хилар. Ялсаманан кхаъ баьккхина болу нахана, масала, Хадижат, радияллаху Ӏанха, дуьххьара ийман диллинарг ю иза. АллахӀ Дала салам даийтинарг ю иза. АллахӀ Дала ша реза хилла хьуна, хьо реза юй шена аьлларг ю иза. Оццул чӀогӀа Дала сий айина цуьнан. Амма элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна гонахьа зерат диний? Ца дина. Кхечеран болу барз бу цуьнан, цхьа а сов нах боцуш. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, и мегар ца хилар, и ширк хилар. АллахӀ Дала ша хьуна реза хилла, хьо шена реза вуй аьлла, шен сийлахь долу Жабраил, хьо шена реза юй аьлла, шен сийлахь долу Жабраиле, Ӏалайхиссалам, салам даийтина ю иза. ДӀало хьайн хӀусамнене Хадижате салам аьлла, радияллаху Ӏанха. Дала оццул сий дина цуьнан. Амма цуьнан каш тӀехь цхьаллиг цхьа зерат ца дина элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо хӀун гойту, и ширк ду. Цул еза мила хир яра тӀаккха? Муьлха? Оццул чӀогӀа ду и хӀума. Аьлча мегаш дац и хӀуманаш. Цундела дӀахаийта дезаш ду. Шу дукха дараш, шу Дала нисдараш, шу Дала декъалдараш. Аьлла, хӀай нах, мегаш дац шуна АллахӀ Дела воцчуьнга деха, АллахӀ Дела воцчуьнга кхайкха, АллахӀ Дела воцчунна тӀетовжа. Мегаш дац шуна, хӀай нах, ва хьажа алар, вай и емал веш дац. Я ва тӀатӀа алар, я ва кхин верг алар, нийса Деле бен кхайкха мегар дац. Мегар дац царна зераташ дина цига эхь. Иза-м ма термир къа хила Ӏаш дац и. Иза-м Дала цкъа а гечдийр доцуш къа ду иза. Цундела, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, и шайна хаа хууш и ширк дуй, и дӀа ца олуш болу нах, Дала хӀаллакбийр болуш, Дала сий дойур долуш ма ду эцу Ӏеламчу нехан, и бакъдерг хууш а дӀа ца олуш болу. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала юьрт хӀаллак я дахийтинчу хенахь маликаш цхьана хьех чохь а цхьа стаг хилла, Ӏелам стаг, Ӏибадат деш. Юха хьаладаьхкина уьш, я АллахӀ, цхьаъ ву-кх цигахь а Ӏибадат деш аьлла. Дала аьлла, цунна тӀера дӀадоладе. Эцу Ӏелам стагана тӀера дӀадоладе и юьрт охьаата. Шен дуьхьа цкъа а оьгӀаз ца вахара аьлла. Аьлча ахь и Ӏибадат хьайна дарх тоьуш дац и. Нахана дӀакховдо деза ахь иза. Нахана дӀадийца деза ахь иза. И нахана и тавхьид дӀадийцар иза АллахӀ Дала вайна баийтина некъ бу иза. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, массо а пайхамарийн некъ бу иза. Хьо нагахь санна и дӀадуьйцуш валахь, хьо эхарт дийнахь пайхамаршций, цаьрца хьалагӀоттур ву хьо. Суна шу гина доццушехь, шух цхьаллиг цхьаъ ца гина суна, амма шу гина доццушехь, аша дийцина долу и тавхьид дӀадийцира ас аьлла, майра ойхьаза царна юкъе дӀахӀотта йиш йолуш хир ву хьо. АллахӀ Дала хьан и шен дуьхьа хиллехь а, наха хьан и тӀелаьцнехь а, ца лаьцнехь а, царна юххе дӀахӀоттор ву хьо. Сийлахь хир ву хьо царна юккъехь. ХӀоранна хьо вевзаш волуш, хьуна уьш бевзаш болуш. ХӀоранна хьо дукха везаш, хьуна уьш дукха безаш. Дала цундела сурат Фуссилат чохь муха боху: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Мила ву шел хаза къамел долуш, боху Дала, шега кхойкхуш волчул а, ша аьлла а волуш, ша бусалба нахах цхьаъ ву. Аьлча и АллахӀ Дела цхьаъ варе кхойкхуш волу стаг вуй, цул а хаза къамел долуш цхьа а вац, боху Дала. Цундела хуучара дӀа а кхайкхаде, ца хезчара дӀа а довзийта, дӀа а хаийта. И АллахӀ цхьаъ варан чу догӀуш хилара, и нахегахь долу лазар дӀадаккхар. Иза ду АллахӀ Дела воцчуьнга дехар, кхайкхар, тӀетовжар. Дикачу нахе, авлияашка, я пайхамаршка, я маликашка кхайкхар. Дехар, кхайкхар, тӀетовжар, хьукум леладар, шадерриге хуьлийла церан АллахӀаца, АллахӀе, АллахӀегара.